Ikki nógv at skriva heim um fyri steðgin av Argjum. Gestirnir úr Fuglafirði hava teir málmøguleikarnir, sum eru í fyrra hálvleiki. Her rakar frísparksroyndin frá Karl Løkin tvørstræið. Síðani roynir Gunnar Christiansen seg við skoti frá miðjuni, sum Heðin Stenberg bjargar. Fuglfirðingar hava eisini bóltin í netinum, men málið hjá Daniel á Lakjuni verður koldømt fyri rangstøðu. Tað er meira futtur í dystinum eftir steðgin, heimaliðið kemur meira við, og AB leggur seg eisini framum, tá 63 minuttir eru spældir. Sandri Færø fer til stroks í vinstru síðu, fær lagt inn fyri, og inni í brotsteiginum stendur Árni Guldborg Nielsen, sum bert hevur verið á vøllinum í ein minutt, og hann setir innarsíðuna á. 1-0. Men Argjamenn fáa skjótt armarnar niður aftur, tí tað eru ikki gingnir meira enn 2 minuttir, so javnar ÍF. Andi Olsen sleppur til baklinjuna, fær lagt inn fyri, bólturin fer fram við Clayton, men við handarstong stendur Daniel á Lakjuni, og hann smekkar til. 1-1. Men AB svarar aftur og leggur seg enn eina ferð framum. 72 minuttir spældir, og aftur gongur tað fyri seg í vinstru síðu. Rasmus Dan Sørensen prikar bóltin inn um ÍF-verjuna, og so kann Patrik Johannesen skora sítt fimta mál hetta kappingarárið. 2-1. Men aftur missir AB leiðsluna eftir stuttari løtu. Andi er enn eina ferð komin til baklinjuna í vinstru síðu, leggur inn fyri, og hesa ferð kann Clayton ótarnaður seta bóltin í netið. 2-2. So eru 7 minuttir eftir, og vit koma til mest umrøddu støðuna í dystinum. Søren Samuelsen rakar ikki bóltin, og so setur Karl Løkin beina kós móti málinum. Rói Danielsen fylgir við, og komnir inn í brotsteigin fer Karl um koll. Brotsspark og reytt kort til AB-liðskiparan, sigur dómarin Rúni Gaardbo. Bogi Reinert Petersen verður settur at skjóta, og hann skorar trygt. 3-2. Heimaliðið trýstir seinastu løtuna fyri at fáa útjavnandi málið, og Argjamenn kenna seg eisini snýttar fyri eitt brotsspark, tá Danny Søylo fer um koll inni í fimmmetrunum. Men hesa ferð letur ikki í floytuni hjá dómaranum. AB megnar ikki at svara aftur, ÍF vinnur 3-2.